Tere! Alusta tänast tundi sellega, et loo endale kaust piltide salvestamiseks. Kuna tänase tunni teema on piltide arvutisse salvestamine ja nende pärast dokumenti lisamine, oleks kasulik, kui kõik pildid oleksid ühes kohas. Selleks vali välja koht, kuhu sa tahad kausta teha. Ma praegu teen selle töölauale. Sina võid teha selle kas siis dokumentide kausta näiteks. Klikid parema hiireklahviga, võtad uus ja kaust. Nii, ilmub uus kaust, mille saad kohe nimetada. Kui sul on kausta teksti, pealkirja tekst sinine, saad kohe hakata trükkima, ei pea midagi kustutama. Paneme pealkirjaks lipud. Nii, kui see on tehtud, siis läheme tänase ülesande juurde. Et ma küll ütlesin sulle juba selle teema ette, aga osad on jõudnud vaadata. Tänase tunni ülesanne on siis leida ülesse 27 riigi lipud. Need riigid on siis kõik Euroopa Liidus. Otsida internetist nende lippude pildid, salvestada need kõigepealt oma kausta ja seejärel lisada nad siia oma dokumenti. Jätkuvalt, kui sul on töö valmis, palun ära saada mulle oma dokumenti, sulge oma tehtud töö, see salvestub automaatselt. Nii, see on siis sissejuhatuseks. Aga nüüd piltide otsimise juurde. Mul on praegu avatud kolm akent. Uue akna lisamiseks on sul tavaliselt siis siin paremal pool, minu viimane aktiivne aken on see ülesanne, Google dokumentid, sellest paremale pool on siis plussmärk, millega ma saan avada uue akna. Klikin siia peale. Nii, ja mul oli vaja siis leida riikide lippe. Riike on päris palju ja selleks, et nad ei läheks segamini ja pärast selle õigesti üles leiaksid, oleks siis see kaust äärmiselt vajalik. Alustame Austria lipust. Nii, otsingusse kirjutamegi siis näiteks Austria lipp. Nii, kui sul avaneb nüüd Google, siis esimesena on sul praegu avatud dokument või need igasugused tekstid, aga sul on vaja pilte. Võtame pildid. Nii, ja Austria lipp on näiteks siin. Klikin sellel vasaku hiireklahviga. Siis ta avaneb kõrval aknas. Näitab pilti natukene suuremalt. Praegune pilt on praktiliselt sama suur, aga osatel piltidel läheb siis vaade suuremaks. Pildi arvutisse salvestamiseks. Klikid nüüd selles avanenud vaatel parema hiireklahviga. Avaneb menüü. Valid salvesta pilt kui. Võib olla salvesta pilt nimega või siis salvesta pilt kui. Nii avaneb aken, kus on siis võimalik valida, kuhu sa lippupildi soovid salvestada. Minul on kaust nimega lipud töölaual. Töölaud on näiteks siin, ta võib olla sul dokumentide all, ta võib olla ka piltide kaustas. Nii mina lähen siis töölauale, klikin kaks korda vasaku hiireklahviga kausta avamiseks ja praegu on mul tühi kaust. Nii, nüüd ma nimetan faili nimi, on näete siin, kus ma praegu hiirega liigutan, klikin korra siia. Tekst läheb siniseks, siis seda eraldi kustutada ei ole vaja või kohe hakata kirjutama. Ja selleks, et sul pärast ei läheks meelest ära, millise riigi lipuga on tegemist, pane talle kohe nimi. Nii, praegu siis Austria lipp ja panen salvesta. Nii, sellega on esimene pilt salvestatud. Teiseks on Bulgaaria. Paneme jälle otsingusse, ma teen teise veel korda kaasa. Bulgaaria lipp. Nii. Ja annab siis sellised valikuid. Võtame jälle näiteks selle, võtame selle. Klikkisin vasaku hiireklahviga. Nii, nüüd avaneb jälle vaade. Klikkin parema hiireklahviga. Võtan salvesta pilt kui. Vaadake, praegu tekis SVG dokument. Selliseid faile alati ei lase lisada. Et kõige parem, kui sa siin, kui sa saad valida JBEG faili, kui avaneb SVG, siis sobib see ka, aga pärast võib selguda, et see üldse ei sobi. Nii, aga nüüd panen pealkirja. Panen siis Bulgaaria lipp, et ma pärast jälle ära tunneksin. Nii, ja otsime ühe veel. Ja Eesti lipp. Nii, Eesti.
Eesti lipp. Jälle lippu pildi jaoks klikin lipul vasaku hiire. See ei ole väga hea. Mutta mäkki siit ei tule seda SVG faili. Nii, klikin vasakuga. Siis klikin avanenud menüül parema graafiga. Võtan salvesta pilt kui. Vaatan, et oleks selle kaustas ja kirjutan Eesti lipp. Selle peaksid kõik niisama ka ära tundma kõigaks juhuks siis. Ja jälle salvesta. Nii, selliselt käib siis piltide arvutisse salvestamine. Aga nüüd lisame need siia dokumendile ja vaatame, et saaksime kõik siis samasse mõõtu. Mõni pilt võib olla äärmiselt suur ja mõni äärmiselt väikene. Kõigepealt klikki selle liigi järgi, kuhu sa tahad pilti salvestada. Praegu mul siin näete hiir märge, kuvari märge on siin Austria järgi juba. Et kui nad oleks näiteks siin, kus ma praegu klikkisin suvalisse kohta, siis lipp lisataksegi siia. Kõigepealt ikka sinna, kuhu sa tahad pilti või siis teksti saada. Nii, Austria järgi. Nüüd võtan ülevalt sisesta. Ma hakkan sisestama pilti. Ja pilti arvutist. Eelmine kord tegime otsingut veebist, täna kasutada ainult siis arvutist. Nii, jälle mul kõigepealt tuleb lahti alla laaditud failid, aga mul on vaja töölaud. Töölaual oli lippude kaust. Nii, ja mul oli vaja siis näete, siin näitabki Bulgaaria lippu ei saa kasutada, et seda siis peame hoopis uuesti otsima. Et see oli siis SVG lõpuga. Nii, ja võtame Austria lippu. Sa võid klikkida sellel kaks korda vasaku hiireklahviga või siis klikid ühe korra vasaku hiireklahviga ja võtad ava. Nii, ja lipp lisatakse ilusti siia. Ma teen kiire otsingu, otsime Bulgaariale uue lippu, et ma saan näidata. Nii, teeme uue Bulgaaria lippu. Võtame näiteks siit lippu. Nii, klikkisin vasakuga, nüüd klikin paremaga, võtan salvesta pilt kui ja kirjutan siis Bulgaaria lipp. Nii, ja panen salvesta. Nii, klikime Bulgaaria järgi. Jälle tahan siia lippu lisada. Võtan sisesta pilt. Laadi arvutist ülesse. Ja näete, siin on ilusti pilt näha. Võtan Bulgaaria lipp ja avan. Nii, läheme Eesti juurde. Samamoodi klikin kõigepealt vasaku hiireklahviga, kuhu ma tahan pilti lisada. Võtan sisesta pilt. Laadi arvutist ülesse, Eesti lipp ja ava. Nii. Ja nagu nüüd on näha, siis kaks esimest lippu on peaaegu ühesuurused, aga kolmas lipp on hoopis suurem. Meil on nüüd vaja saada tegelikult nad kõik sama suureks. Ma panin mõõtudeks 4 korda 3 sentimeetrit, see tähendab, et ühtepidi peaks olema 14 pidi 3, ehk siis tavaliselt ikkagi laius ja kõrgus, aga mõnel lipul vaikimisi on 4 koma paar millimeetrit, või siis 3, paar millimeetrit, et sellele ei pea tähelepanu pöörama. Ma kohe näitan, mis see tähendab. Nii, nüüd klikid vasaku hiireklahviga lipul. Siit avaneb menüü. Menüü vasakul pool saab märkida, kuhu sa tahad pilti paigutada ka praegu. Võta see, kus on siin kujutise valikud. Klikki menüül ehk kolmel üksteise kohal oleval täpil vasaku hiireklahviga ja võta suurus ja pööramine. Nii, ja suurust saad määrata nüüd praegu siin. Laiuseks on meil vaikimisi määratud 5,8 sentimeetrit, selle asendame 4. Ja kõrguse asendame 3. Aga nagu sa näed, siis temal on kuva suhe lukustatud. Ta teebki niimoodi, et oma vahel proportsioonid oleksid paigas. Siis sa võid jätta ka niimoodi, et vastavalt kas siis laiuseks võtad 4 ja niimoodi, et kõrgus jääb natuke väiksemaks. Või võtad, et kõrgus on 3 ja laius jääb natukene pikemaks. Nii, ja siit iksist saad selle sulgeda. Nii, lipul on nüüd mõõde olemas. Klikin järgmisel lipul. Võtan jälle menüü, kujutise valikud, klikin vasaku hiireklahviga, suurus ja pööramine. Temal jälle vaikimisi 5,4 sentimeetrit. Meie proovime siis laiuseks 4 ja kõrguseks võib praegu jääda. Kui sa võtad selle lukuste kuva suhe ära, siis sa saad panna täpsed mõõdud. Nii nagu sina soovid. Aga sel juhul võib natukene lipuproportsioon korras ära minna, nii et see võib täiesti siia jääda. Nii, määrasin nüüd selle mõõtmed ära ja panen jälle X-ist kinni. Nii, lähme Eesti lippu juurde. Samamoodi klikid vasaku hiireklahviga. Siit klikid jälle vasaku hiireklahviga, kujutise valikud,
suuruspööramine. Siin on suuruseks vaikimisi pandud 8 sentimeetrit, meil on vaja 4. Ja näete, kõrgus siis tuleb jälle väiksem või võite teha vastupidi niimoodi, et kõrgus jääb 3 ja laius on siis natuke suurem ja jälle X-ist kinni. Nii ja niimoodi tekib siis iga lippu järgi, iga riigi järgi tema lipp. Kui sa tahad nüüd Hispaania lippu lisada, siis kõigepealt alusta sellega, et sa otsid kõikide riikide lipud ülesse ja siis sul on pärast nüüd natukene ladusam lisada. Klikid sinna, kus sa tahad lisada, võtsid sisesta, pilt, laadi arvutist ülesse. Ja kindlasti valid siis, näete, siin üleval on näha, kus sa praegu asud. Praegu mina asun arvuti, töölaual ja töölauas oleva lippude kaustas. Kui ta sul on dokumentide kaustas, piltide kaustas, kuskil mujal, siis see soovib samamoodi. Peas, et sa need ilust üles leiaksid. Aga kõigepealt tasuks see kaust kuskil ikkagi valmis teha, kas siis sinna samma piltidesse või dokumentidesse. Kirjuta koheselt lipu pealkiri, siis sa leiad nad pärast ilusamini, kergemini ülesse. Ja siis, kui sa pärast lisad, siis kindlasti ava.